成田線我孫子行きです。次は下総万崎です。お客様にお願いします。車内では携帯電話をマナーなど通話はお願いします。この電車には優先席があります。優先席を必要とされるお客様がいらっしゃいましたら、ぜひお見せください。お客様のご協力をお願いします。This is the Dorsal Line for Abiko. The next station is Shimoto Mandaki. Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. There are priority seats in most cars. Please offer your seat to those who may need it. ご乗車ありがとうございます。この電車は成田線我孫子行きです。停車駅は下総万崎、安食、小林、清野市、宇佐、荒木、湖北、東我孫子、終点我孫子です。お乗りの到着時刻のご案内です。安食12時56分、清野市13時6分、湖北13時17分、終点我孫子には13時26分の到着です。次は下総万崎、下総万崎です。まもなく下総万崎、下総万崎。お出口は左側です。The next station is 下総万崎. The doors on the left side will open.